Bokajan LA constituency angkang lapen lakha ingkoi rai si Borjan constituency arlo Bormanthi be arong amikar Bronson rong pi lapen kadom terang piatum asopo adakwam thare Elvin rong pi alangli non hedjong Assam angkang Assam police along sadlang tokdon si SI UB mate sub inspector along chepa undun si vorengang hoi chepalong dun Bokajan LA constituency pen labangso SI UB sadlang along Jones R. Marak, Jivan Chetri lapen Elvin rong piatum hello. Lasong bong pen Bokajan LA constituency angkang pen ke, Karbi pen ke Elvin rong pi hello. Alang li lapuson Assam angkang pialong pen, SI anghoy chepalong dun laki, churu ri un Alang lipo apay lapen Bokajan angkang lapen anparta, Karbi anglong apanta nong me Ivan pilo. Karbi anglong lang kila thuman kardom pajirlo. Non li kedo kedak Bormanthi be arong arong ladak pini nili nalitung phan paklang ponji pen nili kaching kiji ning hangkala hanlo Bokajan LA pen non hedjong Assam police along sadlang ketok dun bang thomari so tum undut labang songbong pen Karbi rusu tame inut undun lo alang li men ke Elvin rong pipu kasi non nili alang li hem dam se alang li pen ithithini alam chithan charjuji phansinili bor iji kasi non alang li hem le dang ilona Yobe Karbi rusu tu nami do ulang la person unemployed do ulang la tumhan nang le kupia message pe yalang tho Meli le utak the tapi si message bang le pulis achuk marang han ta do sonte message bono akala se ko sumo ta kali so si cepat tu te tame long thei open Karbi so wan ta the kali the o do basa si basa cepat tu chana long uji kata beta bari batawa lo message bang ke Alang li MTech chepa undun det pen vorengang hoya phan Karbi anglo Chanmas council long pinang an lo chojok dun lo lapen abatai tinta sadlang abangki undun det titi seta nona diho bangki sarkar lapen deputy speaker atum akang hon pen ajok Assam police along SI anghoi kilong dun apot alang li lapen apo apayatum kachuru pajir alam the nang chethandun Poson lo nang li kache face nang kosong sona pen sinang li chepalong dun lok lo thani ma la ke apna man hai ke chali masam sam lo ben YouTube sektor har lang ben si live pen lo palang di chali ke apo ano utang pen pori masam pori pon chalo ene nang li kachali yang tenge kon chali gla kachali do le ke chali bang ke engineering ne chali do ne bang tek mechanical lo se palang degree do nang li momentum malombe na tela bang so asai nang li joining don ni la bang tu nang joining nang ta mon penituan ni si panwen nang ha so ni si lang ko ko kosong ko Nili ni arong piglo la non also ta cipaduk piglo la sinon long dan long lo pura ni arong lo ni klong pen sarkar kanda churu lo de non suta long chilo an council asa kuri pini ni ta anon ni interview di pidon pase also jitane long ni de dan non bang ke jo sarkar Bokajan pen anantirang Karbi anglong live